Kazak uysuz kaldı. Uysuz kaldı. Avukatsız kaldı. As avukat da akıp etti. Üyüdü. Jatatın tösü göründü jok. Tırsalanız dalada kaldı bala çağası menen. Budan artık kanday jaza gerek. Budan artık kanday ağır kaygı gerek. Osu kezde ketti megen biylik. Bul kazak ölüp kalan ba. Atağa nalet dep aytayın desegin. Ata babasından jazığı jok. Мен не айтам ана тир жүргөн казакка, не айтам тир жүргөн казакка? Эй, мал казак, мал болуп кеткен хайван казак. Дәл газыр чыгармаган үнүңгө сийдим басыңа сийдим казак. Касиетсиз казак. Казырын чыгармаган казак, билмеймин кайбакта буларын чыгарат. Кетти керек кой осы кезде осы жанды пайдаланып мен көчөдө калдым. Бүткөл минип не болду жан жактын бардыгы? Жер ана жылап жатты. Осының бәрі тұр жер ананың көз жасы. Бұларды жер доятамады ғой, бұл не деген сұмдық бұлар. Тірі өліктер өңшін. Бой бел бір тоңқайға қарап қалды ма бұлардың күні. Не деген сұмдық, мен түсінбеймін бұл не деген сұмдық. Міне қазақ елін бізді басқа мемлекеттер, басқа ұлттар адам қатарынан шығарып тастағанын қазір дәлелі болып отыр осы. Ана жерде Грузияға бірдеңе болса ала жүгіре, Түркияға бірдеңе болса бәрдігіне гуманитарный помощь. Қайсы мемлекеттен келді? Соғыс болып жатқан Украинадан келді, өлгендерің жақсы. Украинадан өздері қанша соғып жатқан Украина бізге көп помощь берді. Мінекей басқа қай мемлекет қолын созды, а? Ана орыстардың жаңағы қашып келген мобилизациясы келгенде біздің ана қанша қыздар алдынан шай алып шығып, шай қойып беріп сөйтті. Қайсы енді, қаны қай орыс келді, қай орыс Россиядан келіп көмек беріп жатыр, а? Өлмесең обағап деп отыр, бізді адам құрды көрмейді ұжа, бізді қадыр қасиетіміздің, беделіміздің жер әлемге кеткен жылша. Авторитетіміз жоқ, беделіміз жоқ, мал қалық екеніміздің қандай ұлт едік, ұлы қалықтың ұрпағы кім болдыңдар, ей, кім болдыңдар?